Not when I was a little boy. I'm a man. Spell M. Þess að ég náttúrulega byrjaði að keppa á skíðum sem krakki var og keppti þar í einhver 10 ár á þenni snýri með yfir í líkarsrættina og ég náði svona þokkalegum árangur á skíðum var svona náði aldrei að vera bestur en svona kroppaði í það og það var ekki nóg fyrir mig þannig ég ferði mig yfir í annað sport nú hérna ég Man ekki hvað ég á marga Íslandsmeistaratitla, það eitthvað rúmlega 20 og svo hefur náttúrulega unnið, eða þess að svo hefur verið náttúrulega velunarsættum á alþjóðlegum mótum, Norðurlandamótum og sem sagt Grand Prix mótum og reyndar heims og Evrópumótum. Það var eitthvað sem sagði mér að þú hefur einhvern tímur inn í Jón Pál sjálfan á móti, er það satt? Já, ég vann Jón Pál. Sem satt á Íslandsmótinu 85 held ég hafi verið og síðan keppti ég við hann 87 aftur það var mjög gjörn keppni sem hann reyndar vann en hérna veit ekki alveg gott á rétt Hvaðan hérna hann kemur og hversu mikið gildi hefur fjölskyldan fyrir þér? Já, náttúrulega ég er mikil fjölskyldumaður og ég tel að það sem ég auðvelt að vinna íþróttir með sem sagt fjölskyldinni og hérna og sem sagt mín skoðin svo að maður nær ekkert sérstökum árangri í íþróttinni nema að hafa bakgrunni góðan, það að segja sem satt fjölskyldin og allt annað bakland þannig að fjölskyldan skipti gríðarlega miklu máli og svona gegnum fyrirling hverju voru svona þín helsti innblástur eða stuðningur alveg bara barnesku ég hef náttúrulega alla tíð verið svona nokkurs konar frumkvöðl í því sem ég hef verið að gera og hérna hef nú svona semst yfirleitt verið fyrstur í því sem ég að gera það eins og í líkarsrættinni og þessu þá hérna ég til dæmis þurfti að fara til Bandaríkjana strax ég byrjaði þessu vegna þess að það kunni ekki neitt í þessu sporti hér maður auðvitað gat lesið blöð og tímarit og gerði það svo sem en svona til að sjá þetta í raun allt saman þá þurfti ég að fara út og sem sagt það, eins og ég segi þá var engin sem maður gat leita til hér það voru hérna fínir liftingamenn en eru henni ekki þessi líkar þetta kallar en áttur þetta okkar svona fyrirmynd? Í rauninni ekki ég hérna sem sagt þetta horfði maður á það, eins og Arnold Schwarzenegger og fleiri sko en í rauninni ég leita ekki það sem eina fyrirmyndir því að hérna svona í mínum huga þá manneskjan miklu meiri fyrirmynd heldur en einhver íþróttastjarna eða eitthvað svolítið
horfi miklu meira til sérstætt svona mannlega skildis manna heldur en nokkuð tíman hvort þér hafi náði einhverjum árangri í íþróttum þannig að nei, ég alveg laus við allar svona stjörnu dýrkun og hvernig byrjaði það að stunda lyftingar? Ég byrjaði að stunda lyftingar þetta náttúrulega samhliða skíðunum í rauninni því að þetta voru styrtaræfingarnar okkar á sumrin þannig ég hef líklast verið svona 16-17 ára þegar ég byrja að já, sérstætt að lyfta eitthvað sérstætt að styrtaræfingar og fætur og svona fyrir skíðin ég var auðvitað búin að skoða líkarlættar bækur og gera ýmsa svona heimaæfingar í galanda sérstætt þessi frumkvöðlar í sportinu eins og hérna Atlas og Djóett og þetta las maður spjaldan á milli og tók þessar æfingar en svo byrjaði ég í rauninni ekki að lyfta krafti fyrir en ég verið svona 22 ára gamall þá sem sagt ári áður þá hætti ég á skíðum byggði mér eitt hús og byrjaði svo að æfa Ég var alveg ákveðin því að ég myndi byrja að æfa bara leið og ég flytti inn í húsið, ég flytti inn 17. júni 1980 og byrjaði að æfa sko 18. júni og síðan hef ég æft. Og var það mikið að vinnuðinum í lyftingum og fyrstu stuðin frá þig? Nei, það voru í rauninni, nei, það voru náttúrulega örfáði strákað með svipa áhugamál en það, eins og segi, það var engin akkur í þessu ég byrjaði svo lítið bara með krallningamönnum kefti á nokkru mótum og náði fínum árangriðar en það var svona ekki það sem höfðaði til mín og þessum að svo skömmið síðar þá fer ég bara út og reyna að læra það sem get lert þar En hvað var það sem dróði út í lyftingarnar? Það hefur fóruðrannir einhver áhrif á samfærið út í lyftingarnar? Nei. Fóreldrar mínu voru algjörlega gamla skólanum og hérna allt svona það var einhvern veginn það var eitthvað skrítið fannilega en ég átti náttúrulega alveg frábæra fóreldra og þau studdu mjög öllu sem ég gerði þó þið skildu það ekki þannig að hérna og þar hafði ég náttúrulega bara mjög gott bakland sko og hvað dróðið sem út til að byrja að lyfta svona krafti Í rauninni hef ekki hugmyndina. Þetta bara eitthvað sem að höfðaði til mín og hérna, ég veit ekki hvað var til þess. Ég náttúrulega hef gríðarlega mikinn áhuga á öllum íþróttum, allir í keppni og svakalega mikil keppnismaður. Og þarna allavega gekk svakalega vel strax. Ég vann í rauninni öll mót sem ég tók þátt í og Ég hugsa að það hafi nú kannski ítt undir það að þetta var bara eitthvað sem passaði mér ágætlega. Og hvernig var það æfingum hátta eða þessum fyrir á þeim tíma sem kerti sem mest? Þá náttúrulega þetta, svona það var mikið álag á manni maður hérna var með fjölskyldu sem sagt fjögur börn og heimili og hérna vann fulla vinnu og stýrði þar fyrirtæki og svo sem sagt þá æfði maður bara vann maður sér fulla að vinna þetta og æfði svo þar á eftir og svo fór ég út í það náttúrulega að reisa mig bara mína í líkarhættastöð en það svo sem minkaði ekki vinna við það það náttúrulega bara í rauninni tvöfaldaðist vinnan en og svo var ég náttúrulega með fullta fólki í þjálfunum þessi saman tíma og þannig það var alveg nóg að gera og var svona eitthvað er í sig program sem varst að nota eins og Þeir voru styrtu ára og svo þeir voru undir lókin keppa Æfður eitthvað yfir Já, í rauninni sko þegar maður 20 ára þá getur maður allt sko þá hérna þá þarf maður ekki að sína neina skynsi með nokkuð skapaðan þá bara þjóstnaði sem maður áfram maður kunni svo sem ekkert mikið en hérna svo að seinni ára þá varð maður náttúrulega þetta að játa það að maður gæti ekki þjóksna þess mikið með líkamann en hérna eins og þar meittist ég rauninni aldrei og þetta var svona ég taldi mér færa svona þokkalega skynsalega genum þetta Hún kefur svona helsti munurinn á hvernig þú lyftir 20 ára og svo 50 ára var það mér kvíld eða
Nei, það hins vegar æskilegt að gera það ég hins vegar ég hef aldrei skilin eitt svoleiðis ég bara æfði og æfði og æfði, hef alltaf eftir svakalega mikið og hérna svona fyrir keppnir kannski þá fór maður að æfa meira tvisvar á dag þá tók maður kannski eina brennsluæfingu og aðra liftingaæfingu en hérna maður eðlilega lengur að jafna sig eftir æfingarna þegar maður orðinn eldri og ég svo sem kannski hefði mátt vera duglegri því að hvíla meira á milli þessa æfinga, æfa jafnvel minna en einhvern veginn þá líði mér alltaf vel því að æfa mikið og það svona kannski það sem að ítti manni áfram meira heldur en kannski endilega skynsemin og hver voru svona þegar voru þetta byrjir hver voru svona helstu markmið sem það hafðir þau voru svo sem ekkert sko þau voru ekkert endilega sýnilega þessi markmið sem ég hafði það svona þetta samt ekki að fara erlendis að keppa eða neitt svoleiðis og ég hafði ekkert svo sem neitt góð að sýna það annan ég vildi bara bæta mig sjálfan líkamlega ég var ekkert að miða við neitt sérstatt og svo fór ég að kefti og vann nú eiginlega flest mót sko þannig að hérna en svo var það svona seinni tíma mál þegar maður fór að keppa erlendis að maður var svona miða þessi kannski við það besta sem var þar og hversu mikilvæg telur að markmiðsetningu vera í ferðlinu til þess að geta orðið alveg atvinnumaður í þrótt sko sem sagt markmiðsetningin náttúrulega skiptir rosalega miklu máli en það hins vegar það sem að mínum að skiptir mestu máli það virkilega að trúa því að maður geti farið þangað og það að fólk hætti að setja upp þessar hindranir sem það setur upp sem gerir það yfirleitt að það fer ekki þessa leið sko því að eins og hér á Íslandi við erum með svakalega mikið að flottu íþrótta fólki og krökkum sem að geta farið mjög langt en það eiginlega allt á margi sem finna sér einhver afsökum fyrir að fara ekki þangað það sem sagt úlingsárin og fleira sem að kannski trufla og menn koma svo ekki, bara ekki út af því aftur þannig að hérna að trúa og setja ekki upp neina hindranir þá held ég sem sagt að ótrúlega margi geti færi ótrúlega langt en hvað var það svona sem að mótu þeirra til að halda áfram og reyna að gera betra en hverju síðast það má ekki segja það að ég get þegar ekkert skýrta endilega í orðum það bara það eitthvað sem að togar mann áfram þetta bara mannin svo eðlilegt að sækja lengra og lengra og þó að menn hafi kannski ekki beinlínis neð markmið til þess þá ef að metnaðurinn mikill og dugnaðurinn mikill þá einhvern veginn fara með þangabla en kom einhvern tímann upp þá í niðurferðli eða þú hugsaðar bara hætt öllu einhvern tímann fyrir keppni eða nei, rauninni hef ég alltaf gert þetta til þess að hafa gaman að því og til dæmis þá hérna var ég búin að keppa lengi og svona bara búin að vinna þar sem ég gat í rauninni og þá hætti ég að keppa í 14 ár og stýri mig ég held mér alltaf í fínu formi en langaði rauninni kannski ekki sérlega til að keppa mér fannst ekki að hafa henni sérstöku að keppa og þjálfaði mikið á þeim tíma og kom mjög mörg og mjög langt í keppni og svo bara kveiknaði á því fyrir að fara að keppa aftur og þá byrjaði bara aftur Hvernig myndir segja að það var helstu erfileikar sem fylgja þessi íþrótt? Ég svo sem það eru svo sem einhver erfileikar sem fylgja þessi íþrótt þetta svo eiginlega spurning sko eða þú hefur þann áhuga á þessu akkurat þá svo sem það engar hindranir í sjálfu sér sko maður þarf náttúrulega þessi íþrótt það kannski ólík mörgum öðrum að því leitt til að það, maður þarf að hafa svo marga þætti í lagi það til dæmis æfingarnar verið í lagi hvíldin í lagi, mataræði í lagi
öll umgjörð í góðu lagi annars fer maður ekkert upp úr þessu sko að vera góður upp í það að vera frábær og sem bæði keppnismaður og þjálfar í íþróttinni hver þá þín skoðun á fæðubótarefni? Fæðubótarefni eru náttúrulega bara eins og hver annar matur það bara búið að þjappa saman þannig næringu í sem sagt á já þú veist að við að taka kannski sem sagt dalti stóran hlunga á næringu og bara þjappa henni saman og sem sagt hins vegar mikill munur á fæðubótarefni og fæðubótarefni það allir sem svo prótein þetta náttúrulega bara næring sem að þú færð allstæð þetta bara búið að gera þér svona þægilega að nota þetta þetta náttúrulega, þetta getur bara að fengi og fisk og kjöti og eggjum og mjólk og hvað sem og þetta náttúrulega bara þetta bara afurð sem unnin úr mjólk og ég meni ég sé engan mun á því hvað þetta mjólk og duft fyrir börn eða hvað þetta prótein en svo hins vegar svo eru alls konar efni sem að ég til reyndar sé ekkert með að gera og myndi aldrei að nota og ég til reyndar að svona 80% af þessari flóru sem verið að framleiða það má alveg sleppa henni mínu vegna sko en það eru þarna nokkur efni sem eru fín í rauninni það sem auka afkastuð og hérna og sér þess að gera manni bara gott og hvað finnst þér að það styrra mörgum sem hefur kannski verið svona vikast síðustu ár Nei, ég ekki til sem að styrranokkun hafi verið að aukast neitt. Ég held bara fjöldin í sportinu sem aukast og það alveg að sko, ég held að hlutfalli hafi alltaf verið svipað í gennum tíðina. Og sko, styrranokkun fylgir mikið þessum kraftasportum. En aftur á móti þá hluti af þessum greinum hefur bara hreinlega ekkert með styrra að gera. Og þar nefni ég náttúrulega til dæmis þessar svona sem sagt eins og motor fitness, sport fitness, kalla og svo framins þetta fólk þarf ekki að nota henni að stera og á ekki að gera það, alls ekki og auðvitað veit ég að það einhver notkun þarna og fitness kvenna þessa konu þurf ekki að nota að stera en ég veit hins vegar að þessi notkun til staðar en svo í þessum stærri og kröftir greinu þar talsverð styrranotkun en hérna mín skoðun á henni svo að hérna hún slæm það bara þannig og hversu miklu máli skiptir heldur að skiptir þá að fóra þess að reykingar og áfengi já reykingar náttúrulega það enga vinn að verja reykingar áfengir náttúrulega hjálpar ekki neitt en það hins vegar í hófi skaðar það lítið en hins vegar á keppnisundirbúning á líkamsræktarfólki þá passa það ekki inn í en eins og fyrir keppnir og meðan fórst að æfa sem mest tókst þú það alltaf einhver svona skemmtanlífi og öðru eða þurftir að kvötta það út nei, ég þurfti ekki að kvötta neitt út og þurfti aldrei að velja neitt ég bara, maður getur bara gert nákvæmlega það sem maður vill gera sem sagt, maður það bara kunna að lifa með þessu og fólk talar oft það að það þurfi að fórna þess og þessu ég lít ekki þannig á, ég valdi þetta þannig lít ég á máli og ég valdi það vegna þess að þetta var bara miklu skemmtilega heldur en hitt og náttúrulega sko áfengi og þess að það var svo sem bara ekkert inn í mínu lífi þannig það var ekkert vandamál að velja þar en varstu það alveg hjátrúfullur að koma eins og væri að koma að kenni? Nei alveg að þessu líkt en varstu að helstu við einhvern sérstaka rútin á keppnisdegi nei ekki neina sem að tengist neittni hjátrú eða þess áttar þegar maður náttúrulega þegar maður býsöndi keppni þá fer maður í gegnum ákveði ferli til þess að fá líkama til þess að toppa sig kannski á akkurat á keppnisdegi og það náttúrulega bara svona aðferð sem að maður hefur þróað í gennum tíðin og hefur síðan notað sína keppendur með góðum árangri Reyfurðu það mikið í dag? Já ég náttúrulega æfi
eitthvað að, eða svona flesta daga sko, að minnst okkur til 5 daga vikunar en ég ekkert að æfa þessa dagana eins og fyrir keppni ég bara held mig við og svo tek ég svona tarnir á milli En nú starfar sem einkatjálfari hvernig nýtist reynslaðin sem fyrirvandi keppandi í þjálfunni? Náttúrulega frábærlega sko það akkurat það sem að geri það heimsett þjálfari sem maður það svo reynsla sem maður hefur það hún náttúrulega ómetanlega vegna þess að það einhvern veginn í þessari þjálfun að það ekki hægt að koma með einhverja formúlu og leggja hana fyrir alla maður þarf yfirleitt að sníða hann eftir hverjum og einum einstakling og hver svona þín sýn á afreksfólk og æfingar? Mér finnst það bara algjörlega frábært að hérna ég, eins og ég segi náttúrulega ég hef gríðarlega mikinn áhuga á öllum íþróttum og hérna finnst virkilega gaman þegar fólk skara fram og næra árangri og ef að það það sem gerir viðkomandi einstakling hamingju saman og það það sem hann að sækjast eftir þá það bara hitt besta mál Og hversu mikilvægt telur á úlingar stundi íþróttir? Já ég tel að sé mjög mikilvægt að úlingur stundi þá íþrótt sem hon líkar og getur haldið áfram í en ég veit ekki alveg með þegar ég verið að tróða krökkum í eitthvað sem því bara líkar ekki þá endar það þarna kannski á vondum aldri það og þá ekkert svo sett mikilvægast að stunda íþrótti kannski á aldrinum 10-20 ára sko og það alltaf margir sem að flosna upp þarna, kannski 13-14 ára 15 ára þegar þeim líkaði ekki kannski greini sem að þá aldrei passar ekki inn í það og þess vegna held ég sé mjög mikilvægt að lefa krökkum aðeins að svona til að byrja með að flakka á milli grein og svo hvort að finna ekki sitt Hversu mikilvægt tefur það líka fyrir það vera fyrir fólk á öllum aldri? Hún alltaf bara við bráðnesileg sko ég ekki að tala sko neinar auka íþróttir en hreyfing náttúrulega bara sýnir sig með það að eftir þessum þetta eldri þá erum mikilvægari En hvað það við að þjálfa fólk sem að fara til að stökkva fram úr mónana? Það bara ofsa gróði Nei, það náttúrulega bara það alls ekki það ég hefði valið mér eitthvað annað og það hefur verið máli en ég eiginlega sem sagt hef nú mikið valum við hvað ég vinn vegna þess að ég náttúrulega iðnaðarmaður og hérna svo stundaði ég viðskipti og hérna hitt á þetta og bara farnast eiginlega vel í flestu sem ég geri en ég reyndar mér finnst gott að gera eins og ég geri ég að starra við sko enga þjálfuna hálfan daginn og svo ég náttúrulega með mikið í fjarþjálfun og mér finnst gott að þurfa ekki að vera nema hálfan daginn á gólfinu það maður þarf að gefa mikið af sér sérstaklega það mikið af fólki hjá mig sem gerir mikla kröfur að ætla sér hann á árangri og maður þarf að leggja sér mikið fram við það þannig að hérna Það nú kannski líka svona metan að ná árangri bara með þetta fólk. En hvað finnst þér þá að þessa neikvæða umræða sem skapast í kringum eins og fitnessmót á hverju einast ári? Og hann þið útlítið styrkuðum og hann að leiðið umræða? Ég eiginlega bara skil hann ekki. Og sem sagt, mér finnst hún, það ég held hún byggjast þú að það mikið og öfum. Og svo kannski má aðeins velta sig fyrir sig hvernig mannskepnan gerð. Hún nefnilega þannig að þú mátt helst ekki brjótast út úr svona norminu og meðalmennskunni. Og þú gerir það, þá ferðu umtal, annarkvæmt illt eða gott. Og þetta svona, nú hérna, ég náttúrulega búin að vera með fegurðarsamkeppnina hérna fyrir norðan í einhvern 20 ára eitthvað leiðis. Og það nú eitt af því sem maður byrjar að segja stelpunum þegar þeir koma í þennan undirbúning að það fái einmitt þessa umræða á sig en leið og þeir ætli að skera sig út úr fjöldanum
þá kemur þetta og, og þetta svona þá kemur þessi umræða neikvæð og, og miklu meira neikvæð það virðist vera svona í eðli fólks að þurfa endilega að tala illa um aðra og, og þetta svona að bita svolítið á þessu líka Hvernig finnst þetta þá getur svona svolítið barnar umræða? Þetta svolítið mikið tvær fylkingar sem getur því tönda nettuna og Jó, ég reynda sko leiðan eiginlega algjörlega framhjá mér ég, mér svo slétt sama um þetta allt saman sko það það eina maður svona kannski styður og styrkir sína keppendur í í þessu, þannig að þau tækjandi ekki næri sér en öðru leiti það kemur manni ekkert við og þetta yfirleitt og mjög oft fólki sem kannski ekki að ná árangri þá það svona eitthvað að býta í hina Þannig svo þér áttu að hérna í undirbúa þína keppendur fyrir mót notast það eitthvað svona við sálfræðina til þegar hjálpa fólki að byggjast upp eða styrkjast andlega Já, gríðarlega mikið, það mjög stór þáttur í þessu þetta auðvitað erfitt og, og sem sagt, þetta eru miklar æfingar og, og þetta talsett andlegt álag sérstaklega þegar að þarf að hérna, skera niður fæðið og menn eru mjög sterkir að takast á við það þannig að góður þjálfari, hann vinnur mikið í þeim þætti. Og hversu mikið heldur og hversu mikið mikið máli skiptir andlegur þáttur í, í barfæði þegar íþróttum að reyna á náttúrulega? Hann náttúrulega bara svona einna langstæstu þáttan. Þetta, þetta snýst svo mikið það að, að sem sagt að með séu andlega rétt stendir og eins og við fórum yfir áðan að, að hérna menn hafi virkilega trúað verkefninu og, og það þetta hérna ekki síst hlutverk þjálfara að, að fá viðkomandi keppanda til að trúa að hann geti það sem við erum að reyna. Þannig að þú svona lítur í þér allan þeim feril sem þjálfari og, og sem keppnismaður, hvað svona finnst þér standa upp úr? Ég eiginlega veit það ekki, það svona gleðin hjá keppanda sem að hérna nær óvænt eitthvað miklu lengra heldur hann taldi sig geta það svona eiginlega eru skemmtilegustu augnablikin auðvitað hefur maður náð árangri með mörgum sigurum alþjóðlegum mótum Evrópumeistaratitli og, og hinu og þessu en, en hérna það ekkit endilega það skemmtilegasta það svona, það þetta, þessi gleði sem að verður þegar búið að erfiða mikið og menn uppskera en hérna ég held sem þjálfari þá sé komið eitthvað annað hundrað Íslandsmeistaratitla og, og, og einhverja tíu af öðrum titlum og velunum þannig að mér finnst ekkit eitt standu upp úr þarna Hvort finnst þetta svona skemmtilega að horfa og hefur líka tilbaka þegar þú varst að vinna titil eða að sjá eitthvað sem þú er búin að móta og búa til vinna titil, hvort finnst þetta svona Mér finnst það svona Mér finnst það álíka skemmtilega sérstaklega ef að hérna þetta svona manneskja sem sérst, virkilega verðskuldar að fá það sem það fekk en auðvitað eru nokkri svona sigra hjá manni sjálfum sem, að, sem eru virkilega skemmtilegir og, og til dæmis þegar eins og þegar ég vann Jón Pál til dæmis þá náttúrulega var, átti það ekki að vera hægt vegna þess að þetta var náttúrulega hérna, óskapað þjóðarinnar og, og það átti enginn að geta unnið hann í íþróttum hér þannig að það var eiginlega sko margir hönd fúlir yfir þessu ég náttúrulega nöti þess alveg mjög vel En svona lókum, hvernig hérna svona þú horfir tilbaka hefur vilja vel einhver aðra íþrótt eða var þetta bara akkurat það sem að þú þú sér ekki eftir neinu Nei ég sé sko ég bara einfallega þannig gerður og ég lít aldrei tilbaka ég held bara alltaf áfram og ég, mér finnst ég alltaf að hafa valið rétt ef eitthvað sem hefur ekki gengið upp hjá mér þá bara það gleymt og haldið áfram þannig að ég öfunda engan og þú veist ég sé fullt af strákun sem hafa svakala flott tækifæri í íþróttum og, og svo framvegis ég bara samgleðst þeim sko ég öfunda engan en hérna Já, ég tel mig að hafa valið algjörlega rétt í þessu.